Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Зӕххыты бындурон цалцӕгмӕ сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн компанийы фарстатӕ цӕмӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтыл ныхас цыд радон аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бӕрнон кусджыты размӕ цавӕр хӕстӕ сӕвӕрдта? Зӕрдӕйы хӕлар куыст у. Фӕлӕ ӕппынӕдзух семӕ архайын хъӕуы. Мыдыбындзыты архайды руаджы адджын ӕмӕ пайдайаг продукт кӕй рауайы, уый ӕппӕт дунейы дӕр зонынц. Сӕрмагондӕй сын снысан кодтой бон дӕр дыууынӕм майы Цӕгат Ирыстоны ацы къабазы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Хӕрзад ӕмӕ рӕсугъд республикӕ исынц зындгонд программӕ «Поедем, поедим» радон рауагъд цалдӕр боны сфӕлдыстадон къорд зонгӕ кӕнынц Ирыстоны национ хӕринӕгтимӕ, нӕ регионы аив бынӕттимӕ. Абон Ирыстоны историйы уӕззаудӕр бонтӕй иу у 1990 азы дыууынӕм майы Гуырдзыстоны гӕрзифтонг фыдгӕнджытӕ Зары фӕндагыл амардтой ӕнаххос адӕмы сылгоймӕгты, сывӕллӕтты, хистӕрты. Уыдон сыстадысты сӕ цӕрӕнбынатӕй ӕмӕ мӕлӕтӕй аирвӕзынмӕ лыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, фӕлӕ сыл бамбӕлдысты гуырдзиаг лӕгсырдтӕ. Зары трагедийы амӕттӕгты ном ссардта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр, куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ӕбуалгъ цау сынкъуысын кодта дунейы цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Уӕды тугкалӕн цаутӕй ныр рацыд 32 азы, фӕлӕ нырма дӕр нӕ байгас стыр хъӕдгом ирон адӕмы зӕрдӕты, уыцы рыст никуы бамынӕг уыдзӕн. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Цӕгат Ирыстоны хъармгӕнӕн сезон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн абон. Боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр, уымӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ рахастой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бабар кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕнӕн, цӕмӕй бирӕфатерон хӕдзӕртты тагъддӕр цалцӕг кӕнын райдайой. Ныхас цыд зӕххыты фарстайыл дӕр. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, зӕххытӕ закъоны бындурыл лӕвӕрд цӕуынц ӕви нӕ, уый дарддӕр дӕр иртасдзысты. Дзуапдӕттӕг ведомствойы майрӕмбонмӕ хъӕуы бӕстон раныхас бацӕттӕ кӕнын алы объекты тыххӕй дӕр. Сергей Меняйло фӕсидт районты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ цӕттӕ уой дзуапп дӕттынмӕ. Фӕткхӕлдтытӕ бӕрӕггонд куы ӕрцӕуа, уӕд суӕгъд кӕндзысты сӕ куысты бынӕттӕ. Ныхас ма цыд сывӕллӕтты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы тыххӕй дӕр. Сӕргълӕууӕг бабар кодта уӕлдай ӕргом аздахын хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕм. Уыимӕ ӕххуысцух бинонтӕй сабитӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты сывӕллӕттӕм. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ ӕмӕ Белгороды областӕй ӕнахъомтӕм. Абон Цӕгат Ирыстоны райдыдта «Монетная неделя», зӕгъгӕ, акци. Лыстӕг ӕхцайы бӕсты райсӕн ис гӕххӕттынтӕ, спайда кӕнынмӕ сӕ ис куыд ӕнӕрмӕджы фӕрӕзтӕ. Ӕппӕт архайд цӕуы лӕвар хуызы. Лӕггадӕй спайда кӕнӕн ис банкы ӕхсӕз хайады, дыууӕ дзы сты Дзӕуджыхъӕуы, цыппар та районты. Акци цӕудзӕн дыккӕгӕм июньмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базонӕн ис «Монетная неделя» стъӕлф РФ сайты. Задача монетной недели – вернуть в наличный оборот металлические деньги, которые осели в домашних копилках. В прошлом году в Северной Осетии за время акции было собрано свыше 320 тысяч монет на сумму 1 миллион 400 тысяч рублей. Чтобы вернуть мелочь, необходимо обратиться в отделение банка, участника акции. Перед этим деньги необходимо рассортировать по номиналам. К обмену принимаются все монеты Банка России, которые находятся в обращении. Тӕссаг уавӕры цырд сарӕхсын Дзӕуджыхъӕуы дыууын цыппӕрӕм скъолайы ацыдысты терроризмы ныхмӕ ахуыртӕ, бӕстонӕй дзы бакуыстой фыдбылызы уавӕры раст архайдыл. Бахъуаджы сахат сӕ куыст цы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕудзӕн, уый равдыстой Уӕрӕсейы гвардийы специалисттӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕ сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодтой ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Урокы цыд фӕкъуылымпы кодтой дыууӕ ӕбӕрӕг нӕлгоймаджы. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ хӕцӕнгарзимӕ адӕм бабырстой скъолайы кӕртмӕ. Фыццаг сӕ ауыдта хъахъхъӕнӕг, уайтагъд фӕдисы сигнал нылхъывта, хъӕрӕй дзурӕнӕй фехъусын кодта тӕссаг уавӕры тыххӕй. Фыдгӕнджыты фӕндыд кабинеттӕй иуы бамбӕхсын, фӕлӕ ахуырдзаутӕ зонынц, раст куыд архайын хъӕуы, уый. Уайтагъд сыхгӕдтой рудзгуытӕ, дуӕрттӕм сӕвӕрдтой быцӕуттӕ. Ребята, тревога! Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй сӕмбӕлдысты Уӕрӕсейы гвардийы специалисттӕ. Сӕ алы архайд дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ у бӕлвырдгонд. Специалисттӕ бацыдысты скъоламӕ ӕмӕ ӕрцахстой фыдгӕнджыты. Дарддӕр та ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ скъоламӕ бахастой рӕмудзӕн ӕрмӕг. Гуырысхойаг къопп спортивон залмӕ бахизӕны рабӕрӕг кодтой медицинон хотӕ. Уайтагъд фехъусын кодтой хъахъхъӕнӕгӕн. Уый ӕвӕстиатӕй бынатмӕ бацӕуӕнтӕ ӕрӕхгӕдта. Уый фӕстӕ ныххӕцыд фӕдисы сигналыл, фехъусын кодта эвакуацийы тыххӕй. Внимание, внимание! В переходе в спортзал обнаружен подозрительный предмет. В переходе в спортзал обнаружен подозрительный предмет. Объявляется общая эвакуация из школы. Фӕдисы сигналы фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъолайӕ ӕдас ранмӕ рацыдысты. Архайынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕткмӕ гӕсгӕ. Раиртӕстой бӕстыхай ма исчи баззад ӕви нӕ, уый. Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, скъола афтид кӕй у. Дарддӕр гуырысхойаг предметимӕ кусдзысты сапертӕ ӕмӕ сӕрмагонд специалисттӕ. Вызов подтвердился, обнаружен предмет конструктивно схож с СВУ. Как принял? Эвакуацийӕн бахъуыд ӕртӕ минуты. Фӕсивӕд хорз зыдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый. Я считаю, что дети справились на отлично даже, не то что на отлично. И первый сценарий, и второй сценарий тоже, ну, 3 минуты, я считаю, это для большой школы, где, ну, не она небольшая школа, но 500 детей, я считаю, что это прекрасно, что быстро прошла эвакуация. Терроризмы ныхмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ахуыртӕ ацыдысты дыууын цыппӕрӕм скъолайы. Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ ӕнӕведомствон хъахъхъӕнынады кусджытӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй тренировкӕ ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Также важно проводить такие мероприятия, чтобы дети знали, как вести себя в чрезвычайных ситуациях, не впадали в панику и знали порядок действий при эвакуациях. Ахӕм ахуыртӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты специалисттӕ аразынц ӕппынӕдзух. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахсджиаг у скъоладзауты ахуыр кӕнын ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, ууыл. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зӕрдӕйӕн уарзон куыст абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц мыдыбындзыты бон. Дыууынӕм май у мыддарыны куысты бындурӕвӕрӕг Антон Яншины райгуырӕн бон. Къабазы архайд парахат у нӕ республикӕйы дӕр. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Томайты Аслӕнбег йӕ дӕсныйадӕн балӕвар кодта 45 азы. Ныридӕгӕн йӕ мыддоны ис мыдыбындзыты 350 бинонтӕ. Йӕ куысты лыстӕгдзинӕдты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйӕн. Ахӕм карз фӕздӕг мыдыбындзытӕн у фыдбылызы хос. Тагъд-тагъдӕй райдайынц мыд хӕрын, фӕстауӕрцӕй фӕкӕнынц сӕ гуцъайы. Дарддӕр та нал фӕхатынц феромонтӕ, фӕстӕдӕр та бынтон ӕрсабыр вӕййынц. Афтӕ сӕм фӕкӕсы, ӕмӕ фыдбылызӕй аирвӕзтысты. Афтӕмӕй мыдгӕс ӕнцонӕй сӕмбырд кӕны мыд, фӕархайы чыргъӕдтимӕ. Тӕссаг ын нал вӕййы мыдыбындзыты хӕстӕй. Сӕ гуыбынтӕ мыдӕй байдзаг кӕнынц. Ӕмӕ сӕ гуыбын мыдӕй куы байдзаг кӕной, уӕд цӕй тыххӕй бындз фӕхӕца адӕмыл, уый тыххӕй йӕхи хъуамӕ ныкъкъӕдз кӕна. Ӕмӕ йӕ гуыбын дзаг у, ӕмӕ йӕ бон ныкъкъӕдз кӕны йӕхи. Уӕвгӕ Томайты Аслӕнбег мыдыбындзыты хӕстӕй ӕппындӕр нӕ тӕрсы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йын уыцы хъуыддаг ӕхцондзинад дӕр ма хӕссы. Йӕ буар сыл рагӕй сахуыр, хи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕс та фӕстаг хатт кӕд скодта, уый хъуыды дӕр нал кӕны. 45 азӕй фылдӕр халсартӕ зайын кӕныны бӕсты йӕ цӕхӕрадоны ис мыдыбындзыты дӕсгай чысыл хӕдзары. Ныртӕккӕ йӕ бындздоны ис 350 бинонтӕ. Сӕрмагонд павильонты сӕ ласын нектарӕй хъӕздыг бынӕттӕм. Рапс, бӕлтӕрна, сауфаг ӕмӕ бирӕ ӕндӕр кӕрдӕджытӕй хъӕздыг быдыртӕм. Ныртӕккӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц Стъараполы краймӕ. Уым ӕмбырд кӕндзысты акаци. Мӕнӕ ахӕм иу чыргъӕды цӕры 20 000 онг бындзы. Уырдӕм хауынц кусӕг бындзытӕ, трутинтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй иу мад. Ардыгӕй ратӕхынц нектар ӕмбырд кӕнынмӕ. Диссаг та уый у, ӕмӕ сӕ алкӕцыдӕр фӕстӕмӕ зоны фӕндаг йӕ хӕдзармӕ. Мыды бӕрц сӕйрагдӕр та хӕрзхъӕддзинад бирӕ миниуджытӕ аразгӕ сты. Ӕрмӕст иумӕ нӕ ахӕм хӕдзарӕй сезонмӕ ӕрдуцынц 15 кило мыд. Томайты Аслӕнбег бындзыты куыст кӕны 17 азӕй нырмӕ. Скъола каст куы фӕцис, уӕд йӕ хӕларимӕ сфӕнд кодтой мыдыбындзытӕ дарыны фӕдыл ахуыртӕ ацӕуын. Дарддӕр ӕй практикӕмӕ арвыстой Мӕздӕгмӕ. Ацы дӕсныйад афтӕ тынг бауарзта ӕмӕ ӕфсады службӕйы фӕстӕ фидарӕй снысан кодта дарддӕр ацы къабазы архайын. Самал кодта мыдыбындзытӕ ӕд чыргъӕдтӕ. Ныр йӕ цард ӕнӕ ацы архайдӕй нал уыны. Бирӕ куыст дзы и. Стӕй зӕрдӕйы хӕлар куыст у. Фӕлӕ ӕппынӕдзух семӕ архайын хъӕуы. Сӕрдыгон бындзытимӕ, зымӕгон чыргъӕдтимӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы, рамкӕтӕ кӕнын хъӕуы, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ. Стӕй зонын дӕр дзы бирӕ хъӕуы. Зонгӕ, нӕ зӕгъын, уже цас, цас, цас кусын, ӕмӕ сӕ нырма дзӕбӕх нӕма зонын. Алы аз дӕр дзы зӕрног хабӕртты базоны адӕймаг. Афтӕ стай цыппӕрӕм азы иу рӕдыды тыххӕй Аслӕнбег фесӕфта бындзытӕ. Фӕндзай хӕдзар ӕмӕ дыууӕ павильоны, 200 бинонтимӕ. Йӕ чысыл фӕллойгӕнджыты аласта Мӕздӕджы районмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй быдыр уыд хосӕй пырх. Къӕвдайы фӕстӕ рапс йӕхимӕ сцъырдта уыцы хос. Афтӕмӕй сахатырдӕгмӕ мыдыбындзытӕ иууылдӕр амардысты. Йӕ куыст ногӕй райдайын ӕнцон нӕ уыд. Ӕрбацӕуынц мӕм ӕмӕ афтӕ фӕдзурынц: Аслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ чи чи скӕнынмӕ хъавы бындзытӕ йӕхицӕн. Аслан, зӕгъ-ма, вот цас райсыс мыд, цас бакусыс ӕхца? Мӕ сын скомкоммӕ фӕзӕгъын, кӕд ӕхцайы тыххӕй кусыс, кӕд мӕнӕ йӕ куыд фӕзӕгъынц, бизнесы тыххӕй бындзытӕ скӕнынмӕ хъавыс, зӕгъгӕ, уӕд сын фӕзӕгъын, фӕлтау дӕлӕ хъуццытӕ скӕ, фӕлтау ӕндӕр стур скӕ ӕмӕ кус. Низ дын дзы рауайдзӕн. Аздӕм фӕцӕрдзысты, дыууӕ азы фӕцӕрдзысты. Уый бӕсты дӕ зӕрдӕ фӕхъыг уыдзӕни ӕмӕ сӕ ныууадздзынӕ, потому что куыст дзы бирӕ и. Томайты Аслӕнбеджы мыдыбындзытӕ мыд дӕтдзысты суанг октябры онг. Мыддары сӕйраг нысан та ныридӕгӕн у зымӕгмӕ бындзыты нымӕц ноджы фӕфылдӕр кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Сухараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрмагонд къахдарӕс, ӕдасдзинады системӕ ӕмӕ каскӕ. Цӕгат Ирыстоны ахицӕн спортивон туризмӕй турнир ерыстӕ фыццаг хатт ацыдысты хӕххон дистанциты. Архайджыты кары 16 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон фондз командӕйы фӕйнӕ дыууӕ спортсменимӕ. Фӕсивӕды хъуыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй арӕзт 40 метры дӕрддзӕг ацӕуын. Трассӕйы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сарӕзтой куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ацы спорты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы спортсментӕн дӕр. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кодтой тӕрхонгӕнджытӕ, уӕлахиздзаутӕ райстой зынаргъ лӕвӕрттӕ. Это новый формат. Ацы ерыстӕ ацыдысты ног хуызы, арӕзт уыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уыимӕ мӕ гӕсгӕ архайджытӕн ахсджиаг у, мадзал хорз гӕнӕн у спортсментӕн сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн, сӕхиуыл кусынӕн. Ирыстоны алӕмӕты бынӕттӕ ӕмӕ традицион хӕринӕгтӕ республикӕйы истой «Поедем, поедим», зӕгъгӕ, шоуы иу хай. Цалдӕр бонмӕ программӕйы амонӕг Федерико Арнальди канд ирон фыджын фынджы сусӕгдзинӕдтӕ нӕ базыдта, фӕлӕ ма базонгӕ нӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ дӕр. Ирыстон йӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыд ӕмӕ ма иронау дзурыныл дӕр архайдта. Йӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кодта не сфӕлдыстадон къордӕн. Адджын. Йӕ ныхасыздӕхт кӕд бӕрӕг дары, уӕддӕр амонӕг адджын, зӕгъгӕ, дзырд программӕ исыны рӕстӕг тынг арӕх загъта. Италийы цӕрӕг зонгӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы аив бынӕттимӕ, уарзы хӕрзад хӕринӕгтӕ, агуры цымыдисаг рецепттӕ. Хӕринаггӕнӕг, музыкант, актер ӕмӕ НТВ-каналы «Поедем, поедим»-ы шоуы амонӕг Федерико Арнальди. Цалдӕр бонмӕ Ирыстоны культурӕ тынг бауарзта. Йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан фылдӕр ирон дзырдтӕ базонын. Байрай ӕмбӕлттӕ, байрай Ирыстон! И байрай. Или шалам. Хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ хорз зӕрдӕйы ахастимӕ дзидза хохаг фых скодтой. Федерико йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд хӕринаггӕнӕгыл сахуыр уӕвӕн ис, уӕд дзидза цӕттӕ кӕнынӕн та стыр курдиат хъӕуы. Худӕг цаутӕ, цымыдисаг дӕнцӕгтӕ, ӕппӕт архайд цыд ирон ӕвзаг базоныны нысанимӕ. Дыргъты, халсарты, хъацӕнты ӕмӕ дзауматы нӕмттӕ. Цымыдис амонӕджы фӕндыд алцыдӕр базонын. Бынӕттон хӕрӕндоны хӕринаггӕнӕгимӕ ма хӕстӕг. цъыснагдӕр скодта. Хӕринаг кӕнгӕйӕ алчи йӕхи фӕнд размӕ хаста. Ацы къӕбицы ӕнкъарӕнтӕ сымхӕццӕ сты. Опа. Guarda, это лайфхак из Италии. Да. Федерико Арнальди дунейы бирӕ бынӕттӕ бабӕрӕг кодта, ӕппӕт фӕсфӕд бӕстӕтӕй райдай ӕмӕ егъау центртӕй фӕуы. Ирыстонӕй дисы бафтыдта йӕ парахатдзинадӕй. Алы хӕринаг ӕмӕ рецептӕн дӕр ис йӕхи истори. Раст цыма замантимӕ балцы бацӕуы, афтӕ. Ирон фынджы ӕвӕрд минас ӕмӕ ӕгъдауӕм тынг цымыдисаг фӕкастысты. Ирон чъиритӕй акомдзаг кӕныны фӕстӕ та къухӕмдзӕгъд кодта. Фиджин. Фиджин. И тоже там все с ритуалами, да, вот мне показали, что двумя вилками нужно этот фиджин разломать только сверху, чтобы этот бульончик никуда не убежал, чтобы эта корочка сверху пропиталась бульоном. Ну, в общем, это здорово, что у вас не просто, ну, вкусная кухня, а именно кухня, с помощью которых ты можешь как-то путешествовать, путешествовать и ознакомиться с традициями. Ӕппӕты хӕрзаг хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ ӕрмӕстдӕр ацы программӕйы. Раргом сӕ кӕны италиаг нӕлгоймаг. Бирӕтӕм сӕвзӕры фарст, фӕсарӕйнаг программӕйы амонӕг цӕмӕ у, зӕгъгӕ. Уымӕн дӕр йӕхи хицӕндзинад ис. Ӕрбацӕуӕг адӕймаг нын дзуры нӕ культурӕйы тыххӕй. Федерикойӕн бӕстӕйы иу горӕт дӕр нӕ баззад, кӕцы нӕ бабӕрӕг кодта, ахӕм. Уӕрӕсемӕ ссӕугӕйӕ нӕ бӕстӕ афтӕ тынг бауарзта, ӕмӕ дзы йӕхи атонын нал бафӕрӕзта. Бирӕ хӕринӕгтӕ федта, бирӕ культурӕтимӕ базонгӕ, фӕлӕ йӕ Ирыстон дисы бафтыдта. Куыд сыл сӕмбӕлдысты, уый дӕр хицӕн ныхасы аккаг у. Танцы с саблями и с ножами. Вот человек там танцевал, ну, прям вот эти, да, традиционные танцы, но у него еще были сколько там, 15-16 ножей, что ли, что на губах и держал, что как-то вот локтями, коленями кидал, вообще зрелищно. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы тыххӕй алцыдӕр зонӕм. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй алы регионы дӕр ис йӕхи хӕзнатӕ. Хӕдзары уӕвгӕйӕ программӕйы руаджы базонӕн ис ӕрмӕст хӕрзад хӕринӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма алы адӕмты истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Федерико алы бынаты дӕр ссары цавӕрдӕр ногдзинад, скӕны хатдзӕгтӕ, фӕфылдӕр кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ, фӕхъӕздыгдӕр вӕййы йӕ миддуне. Афтӕмӕй ӕстӕм июны Телеканал НТВ-йы фенӕн уыдзӕн, нӕ уазӕгуарзон Ирыстон йӕ зӕрдӕйы цы фӕд ныууагъта, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Козаты Зауыр, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.